Okra. İlham abi ile birge jırlar hazırladık. Өтіп кеттен ішайлар жазын суға әйленді Қышын яуғана фақарлар бұраты бір жейлі Тұзанылы ұйыларды мен сағынам туған яқтын ол сұтан бар аптанда Әңкәйзен қар пайғырма мен пайдырман бір әркіннен Шотлып тулы көздеріңнен сөртірмін көз ешлеріңнен Әлі кәмен ерапты мен әсер етті ұйылар Балытлардан ұяр сұсығы битка тамалар тамшылар Бұл дүнияның бір-бір түгі мен күлгін әбу жиханда Яқты күнә қара түнә ел фасылы ұшағында Күздің сихри мұң сұлығы ағаштардан алтын құяш арасызлы қолларында Өте яшлі өте зая идір аша көпірлерден Далы қалып боласы Мен дағы ата тарпаны бұл азатлық тамғасы Мен байтырмын бір әркіннің мені қаршы алар күз Мен байтырмын әмсейлерді бүйтер аттайды біз